Un problème جاب لي ربي كاع les Algériens يهضروا عليه كل يوم. الناس دايرين في بالهم بلي الجزائريات والجزائريين يلتهاو غير بالديمقراطيه والاستبداد والمشاكل السياسيه. الناس نسات بلي في بلادنا المشكل رقم واحد هو غلاء المعيشه, c'est la cherté de la vie. Comment terminer les fins du mois en dignité? Comment le portefeuille on peut le gérer? واش نقدر نعيش، واش نقدر نصرف باش نعيش وناكل ونقدر نحافظ على الكرامه تاعي. غلاء المعيشه، وشفنا في شهر رمضان هذا, le mois de Ramadan 2023, des prix records. Jamais de la vie l'Algérie n'a subi une vague inflationniste aussi importante. Des experts parlent même de tsunami. L'inflation, ça veut dire la cherté de la vie, c'est juste le terme scientifique utilisé par les économistes. Nous allons اليوم vous expliquer يا جماعة, comment on peut mesurer l'inflation en Algérie et pourquoi la cherté de la vie elle est de plus en plus grave dans notre pays. Et surtout, vous allez apprendre وحتكونوا vraiment بالك مخلوعين باللي اليوم depuis mars, منذ شهر مارس 2023, depuis mars 2023, l'inflation, la cherté de la vie, elle est plus grave en Algérie par rapport à beaucoup de pays européens, pour ne pas dire par rapport à la majorité des pays européens qui sont pourtant directement concernés par le conflit en Ukraine. تبعوني مليح، نروحوا نجوم الوثيقة رقم واحد. Est-ce que على بالكم بلي في الجزائر كاينه دراسة علمية, une étude scientifique, اللي تندار كل شهر على غلاء المعيشة؟ Chaque mois en Algérie, il y a une étude scientifique qui se fait sur l'inflation et la cherté de la vie. Sauf que malheureusement, très peu d'Algériennes et d'Algériens la connaissent. و la presse algérienne, quelques presses, بعض من الوسائل الصحافه في الجزائر ولا وسائل الاعلاميه تتكلم عليها ولكن بطريقه سطحيه. لازم تعرفوا بلي في بلادنا يا جماعه, c'est vrai que nous avons beaucoup de problèmes, nous sommes peut-être un pays sous-développé, mais l'Algérie n'est pas une jungle. كاين des organismes qui font des statistiques officielles, الاحصائيات الرسميه. هذا l'organisme principal اللي يدير الاحصائيات الرسميه في بلادنا يعيطوا له l'ONS, l'Office national des statistiques, الديوان الوطني للاحصائيات. L'Office national des statistiques, il relevait, il y a jusqu'à 2020, du ministère des Finances, كيما les douanes, كيما l'inspection générale des finances, كان تابع لوزارة المالية. ومن بعد ils ont créé un nouveau ministère depuis 2020, وزارة الإحصائيات, le ministère de la numérisation et des statistiques, ولا l'ONS تابع ليه. L'ONS يا جماعة اللي جاي في Alger, بن عكنون plus exactement, bon, بن عكنون البيار, c'est selon parce qu'il a des annexes. Il y a une équipe de spécialistes en statistiques qui font ce qu'on appelle l'indice des prix à la consommation. L'indice des prix à la consommation, c'est un instrument universel. يعني كل دول العالم, les pays stables, structurés, plus ou moins développés ولا sur la voie du développement, ont ce qu'on appelle l'indice des prix à la consommation. Qu'est-ce que c'est que l'indice des prix à la consommation? L'indice des prix à la consommation, يا جماعة الخير, c'est quand on prend 260 produits, 260, mais quand je dis produits, il y a des produits, des services. ماكلة, des produits agricoles, agroalimentaires, du textile, des produits électroménagers. هادو les 260 produits, c'est les produits de base sans lesquels un ménage, يعني une famille, dans tous les pays du monde ne peuvent pas vivre. C'est-à-dire, c'est les produits du quotidien. C'est ce qu'on appelle les produits de large consommation. Chaque jour, pour vivre, on a besoin de s'habiller, on a besoin de transport, on a besoin de communiquer et on a besoin de manger. Donc le textile, certains médicaments, certains produits d'hygiène et certains produits alimentaires font partie de ce qu'on appelle le panier de la ménagère. C'est les fameux 260 produits qu'on va utiliser pour ce qu'on appelle établir l'indice des prix à la consommation. L'indice des prix à la consommation, chaque mois, on prend هادو, les 260 produits, ونشوفوا les prix تاعهم, comment ils augmentent ولا comment les prix هادو évoluent. Des fois ils augmentent, des fois ils baissent. Comment ils évoluent, comment ils augmentent d'un mois à un autre. هذا هو l'indice des prix à la consommation, le fameux IPC que nous allons utiliser اليوم باش نفهموا شنو هي l'inflation وشنو هي la cherté de la vie في بلادنا et comment elle évolue. Alors, qu'est-ce qui nous apprend l'IPC? Il nous apprend بلي في le mois de mars, سمعوا مليح والله الوثيقه راكم تشوفوا فيها في الشاشه تاعكم, vous êtes en train de la voir certainement sur vos écrans parce que notre brillant réalisateur se charge. aisément de sa mise en relief, de sa mise en forme. On le remerciera jamais assez pour ses efforts. شوفوا ال passage هذا معايا، اسمعوا مليح، قراوه مليح ال passage هذا parce que c'est un passage clé باش تفهموا l'ampleur de la gravité de la cherté de la vie dans notre pays. Au mois de mars 2023, par rapport au même mois de l'année 2022, l'évolution des prix à la consommation est de plus de 10%, 10,1%. Le rythme de l'inflation annuelle avril 2022, mars 2023 et avril 2021 a atteint plus de 9,4%. يعني en une seule année, le taux de l'inflation en Algérie dépasse les 9,4% et rien que l'indice des prix à la consommation, c'est-à-dire l'ensemble des prix, parce que le taux de l'inflation, on calcule les marchandises, les produits, de large consommation et certains services كيما le transport, la communication, les loisirs. Mais quand on prend que les prix des produits, كيما des produits agricoles, des produits agroalimentaires, du textile, ولا des produits d'hygiène, ولا les produits par exemple électroménagers, ولا le mobilier qu'on utilise chaque jour, encore une fois, les prix ont augmenté de plus de 10%. Et le taux d'inflation général en Algérie, il est de 9,4%. كارثة بمعنى الكلمة. وعلاش؟ في العلوم الاقتصادية واش يقول لك؟ Dans les sciences économiques, on dit que lorsque l'inflation dépasse 2-3%, il y a une crise. Parce que quand l'inflation augmente beaucoup, les prix augmentent, la consommation, les consommateurs sont impactés, mais donc la croissance économique du pays, elle baisse. Parce que les consommateurs seront obligés de dépenser moins ولا pour pouvoir acheter ce qu'ils avaient l'habitude d'acheter généralement. Quand les prix augmentent beaucoup, on ne consomme pas de la même manière. On diminue notre rythme de consommation pour essayer d'épargner notre portefeuille, يعني pour essayer de protéger un petit peu notre argent. Donc quand l'inflation augmente beaucoup, le pays tombe dans une situation de crise. Il peut avoir des troubles sociaux, le chômage يطلع, la valeur de la monnaie, on va dire que les États sont obligés d'intervenir pour réguler un petit peu هذا le taux de l'inflation. Des fois, il la valeur de la monnaie. Donc, le pouvoir d'achat, en tout cas des citoyens et des citoyennes, s'effondre. Et les entreprises sont obligées ou d'augmenter les salaires ou d'augmenter la marge bénéficiaire تاعهم pour faire face à ce qu'on appelle à leur coût ou à leur charge ou coût de production. Parce que quand tout augmente, même le coût de production de n'importe quel produit augmente. Donc, كي يفوت 3% le taux d'inflation, il faut comprendre que c'est un pays qui est instable, qui vit une crise économique et que la croissance économique dans ce pays-là pose problème. Et quand l'inflation augmente beaucoup, le risque de pauvreté, risque de misère sociale, risque surtout de paupérisation, c'est-à-dire la grande pauvreté تبان, parce que des produits de base deviennent de plus en plus chers. شوفوا معايا باش تفهموا la gravité de la situation اللي راهي فيها اليوم الجزائر, parce que كي تسمع تبون و les membres du gouvernement algérien يقول لك non, رانا متحكمين ب l'inflation، طلعنا في les salaires ب 30% وزدنا les fonctionnaires وطلعنا les retraités récemment, و c'est vrai que les prix طلعوا, mais انا عاونوا وعندنا les subventions sociales وانا نمدوا الدعم والدعم وانا نديروا رانا نديروا. Mais دوك تفهموا بالارقام باللي واش راه يدير الدوله تمثل شغل un peu une goutte d'eau douce dans un océan salé، شغل حاجه حلوه في بحر مالح. وعلاش؟ نشوفوا d'abord dans les pays européens comment ça se passe. Donc شوفوا دوكا في الشاشه, sur votre écran, vous allez voir un tableau يا جماعه que le réalisateur va vous le montrer sur les pays européens. Au même moment, en mars 2023, l'inflation en Algérie est de 9,4, presque 10%. شوفوا le taux d'inflation dans les autres pays européens. En Allemagne, il est de 7,8%, moins que l'Algérie. En Autriche, 9,2%, légèrement plus bas que l'Algérie. En Belgique, uniquement de 4,9%. En Bulgarie, plus élevé que l'Algérie, 12,1%. En Chypre, 6%. En Croatie, 10%. En France, 6%. Finlande, 6%. Les seuls pays où la cherté de la vie, où le taux d'inflation est plus élevé qu'en Algérie, les seuls pays européens qui font pire que l'Algérie sont l'Estonie, la Hongrie, 25%, République tchèque, 16%. Sinon, la majorité des pays européens ont des taux d'inflation inférieurs à 9%. C'est-à-dire que le rythme d'augmentation des prix et de l'aggravation de la cherté de la vie est plus élevé qu'en Algérie par rapport aux pays de l'Union européenne. Et pourtant, les pays de l'Union européenne ne produisent pas du gaz et du pétrole. Parce que باش تفهموا مليح, l'inflation dans les pays européens, contrairement à l'inflation en Algérie, sont différentes. وعلاش? Parce que dans les pays européens, 40% en 2021 et en 2022, 40% de cette inflation a été, يعني de cette cherté de la vie a été provoquée par quoi? Par l'augmentation des prix du pétrole et du gaz, dans le sillage du conflit à l'Ukraine, qui a la guerre en Ukraine qui a commencé fin février 2022. كي زادت la guerre, les prix du pétrole et du gaz ont augmenté. Comme les pays européens ne produisent pas de pétrole et de gaz, mais qu'ils ont besoin de l'énergie pour faire fonctionner leur pays, on a besoin d'énergie dans l'agriculture, on a besoin d'énergie dans l'industrie, pour la santé, pour les hôpitaux, pour les administrations. Sans énergie, la vie n'existe pas. Comme le coût de l'énergie a augmenté de presque donc 40% de la composante de l'inflation en Europe, c'était l'énergie. Ça a changé maintenant, elle commence à baisser. La cherté de la vie commence à être reculée un petit peu en Europe parce que l'inflation de l'énergie commence à baisser. On estime, selon les dernières études, que maintenant, l'inflation en Europe, elle est entre 10 et 15%. يعني بعيد على 40%. En Algérie, c'est le contraire. L'Algérie, le pétrole et le gaz كاين. Donc, nous le produisons. Et en Algérie, le gaz et les produits dérivés du pétrole, كيما les carburants, sont commercialisés à des prix subventionnés. يعني à des prix abordables. الجزائري والجزائريه كي تروح دير l'essence في الطوموبيل تاعها ولا كي تشري قرعه غاز ولا كي تخلص électricité ما تخلصهاش بالثمن الحقيقي، تخلص يعني الثمن le prix subventionné المدعم من عند الدوله. C'est pour ça qu'en Algérie, par exemple, on fait partie des trois pays, avec l'Arabie Saoudite et le Venezuela ou un autre pays pétrolier, où il y avait à l'époque la Libye de Kadhafi qui faisait, c'était aussi parmi les trois pays où le prix des carburants, par exemple, sont les moins chers du monde. Mais malgré cela, la cherté de la vie en Algérie, elle est aussi grave et les prix augmentent aussi de façon plus puissante que dans beaucoup de pays européens. Pourquoi? Parce qu'en Algérie, la majorité de la composante majoritaire de l'inflation, يعني de la cherté de la vie, c'est les produits alimentaires, les produits agricoles. C'est الماكلة، أسعار المواد الغذائية هما اللي يضخموا في غلاء المعيشة في الجزائر. ودوك نروحوا نشوفوا يا جماعة les tableaux تاع l'ONS. تبعوني مليح، نروحوا نشوفوا par exemple un premier tableau وين نفهمكم un petit peu comment ça se passe malheureusement, comment les prix augmentent. شوفوا ال tableau هذا par catégorie des prix. Le tableau, par exemple, تاع les prix des produits, ce qu'on appelle l'alimentation et les boissons non alcoolisées. Entre mars 2022 et mars 2023, en une année, les prix en général de tous les يعني في la catégorie برك ناخذوا هما les produits ندخلوا نشوفوا produit par produit. بصح نقعدوا في les catégories. La première catégorie, alimentation, boissons non alcoolisées. هذه la catégorie نجمعوا فيها les spécialistes tous les produits alimentaires ou agricoles. Les prix بين mars 2023 et 2022 ont augmenté de presque 15%, de presque 15%. Par exemple, tout ce qui est éducation, culture et loisirs, les prix ont augmenté de plus de 14%. Tout ce qui est immobilier, articles d'ameublement, les prix ont augmenté de plus de 6%. Tout ce qui est santé, hygiène et médicaments, les produits d'hygiène, etc., ils ont augmenté sur une année de plus de 9,5%. Tout ce qui est habillement et chaussures, les prix ont augmenté d'une moyenne de 8%. هذه في عام entre 14 et 8%. Ça, c'est les catégories des produits. Maintenant, يا جماعة تبعوني مليح. شوفوا par exemple نتعمقوا، ناخذوا par exemple la catégorie des biens alimentaires, des produits alimentaires. كي ناخذوا les produits agricoles frais, يعني الخضرة والفاكهة. C'est ça, les produits agricoles frais. Les prix ont augmenté en une seule année de plus de 24,81%. يعني 25% d'augmentation des prix. C'est énorme. En une seule année, les prix de moyenne, l'augmentation moyenne de l'ensemble des produits agricoles frais, يعني كاع الخضرة والفاكهة, ont augmenté presque 25% في عام. هذه في عام. C'est énorme. Maintenant, نروحوا نشوفوا ce grand tableau. تبعوني مليح. ندخلوا maintenant ناخذوا les produits un par un. نروحوا نشوفوا un grand tableau qui regroupe l'ensemble des produits. شوفوا الطابلو هذايا، évolution des prix de quelques produits enquête durant le mois de mars 2023. هادو ارقام رسميه يا جماعه، باش تفهموا مليح، ce sont les chiffres officiels. Ce ne sont pas ce qu'on appelle des chiffres يعني récoltés، القال والقيل ولا ما على باليش. Non, ce sont des chiffres officiels de l'Office national des statistiques, un organisme gouvernemental 100% gouvernemental algérien. شوفوا la viande de mouton. ركزوا معايا، اللحم تاع الكبش، اللحم من الغنمي، نعيطوا احنا الغنمي. En une seule année, entre mars 2023 et mars 2022, il a augmenté les prix de la viande de mouton ont augmenté de 47,5%. Waouh, 47,5% en une seule année, يعني presque 50%. C'est énorme. نروحوا par exemple نشوفوا le beefsteak. Ça a augmenté en une seule année de 32%. نروحوا نشوفوا par exemple la viande avec os, le veau, 27%. La viande hachée a augmenté de plus de 23%. Le tableau راح تشوفوه قدامكم، وهذو ارقام رسميه. يعني اللحم en général, les œufs par exemple ont augmenté en une seule année de plus de 27%. Le poulet a augmenté de plus de 20%. Même الكاشير يا جماعة، même الكاشير و les prix تاعو طلعوا. C'est pour cette raison que les viandes sont devenues un luxe. لو كان c'est des augmentations de 5, de 10%, ça peut se comprendre. 5, 10%, تقدر تقول معليش، le contexte mondial, la guerre en Ukraine, حنا معنا الجفاف وتربيه المواشي c'est très compliqué en Algérie, و les aliments de bétail. Mais là, on parle d'une augmentation de 47, de 25, de 30, de 32 en une seule année. Donc, تبون يقول لك انايا j'ai augmenté les salaires des fonctionnaires, parce que تفهموا en Algérie، وراح ندير لكم حصه عليها، parce que الناس ما راهيش فاهمه بلي en Algérie, c'est le secteur privé qui recrute le plus. En Algérie, 62% des autres, là, on a 12 millions et quelques de travailleurs, c'est 62% jusqu'à 63% d'entre eux travaillent pour le privé et le reste sont dans le secteur public. On estime à 4 millions et quelques dans le secteur public et 7 millions, presque 8 millions dans le secteur privé. الدولة, elle a augmenté les salaires pour le secteur, pour les fonctionnaires. ماشي même pas les entreprises étatiques, les fonctionnaires et les administrations. On estime que les fonctionnaires, les policiers, les gendarmes, جماعة la mairie, جماعة الولاية، وجماعة الكواغط، la bureaucratie, on a 3 millions de personnes, 3 millions et quelques. هادوك on leur a augmenté leur salaire de 30%. انت كي تزيد الشهريه 30% واللحم يطلع ب 50% ولا 40% ولا 20 ولا 30%، واش تحس؟ Tout ce qui a été donné par l'État a été annulé, son effet a été totalement annulé par l'augmentation des prix du produit lui-même sur le marché. De 47% pour la viande de mouton jusqu'à pratiquement 32% pour le beefsteak, c'est énormissime. هذا غير اللحم. ناخذ par exemple شويه خضره، l'oignon، البصل. عبالكم البصل، باش نقول لكم شحال طلع، نقول لكم يعني سبحان الله العظيم، الله اكبر كما نقولوا حنايا، 166%. Les prix ont augmenté de 166% pour l'oignon entre mars 2022 et mars 2023. 166%. ما صرات dans aucun pays au monde pratiquement وين كاين des augmentations في عام de plus de 100%. تلقاها غير في فنزويلا، في السودان، زيمبابوي، les pays qui sont en crise. يعني des pays complètement déstructurés qui produisent rien, des pays qui passent par les guerres, par les instabilités politiques, les crises politiques, par des faillites économiques. Une augmentation de 100,166%. Par exemple, d'autres produits, ناخذ par exemple le petit pois، يعني الجلبانه، plus de 60%. Petit pois deuxième catégorie, 58%. ناخذ par exemple الزروديه، les carottes, ça a augmenté de 22%. Le fenouil كيف كيف. Tous les fruits et légumes ont quasiment doublé leur prix, ont quasiment doublé. الفاكهه par exemple ما تهدرش، الفاكهه les prix ont explosé، ماشي augmenté. C'est pas moi qui le dis, encore une fois, c'est des chiffres officiels. القارص, en une année, ses prix ont augmenté de 31%. L'orange Thompson, ses prix ont augmenté de plus de 61%. Mandarine, ses prix ont augmenté de plus de 75%. L'orange sanguine, الحمراء هذيك، التشينه الحمراء اللي يديروا بها jus, ses prix ont augmenté de plus de 71%. واش بقات ماكله يا جماعه؟ واش يقدر المواطن الجزائري البسيط يشري alors que le salaire تاعو il est faible، يعني الشهريه تاعو ما طلعتش، à l'exception des fonctionnaires dont le salaire, selon Abdelmajid Tebboune, dans son dernier entretien في الجزيرة هذا في mars 2023، قال لك: j'ai augmenté les salaires des fonctionnaires de 32%. Le reste, la majorité des Algériens qui travaillent privé, leurs salaires n'ont pas bougé. Comment ils peuvent vivre dignement dans un pays où les produits simples, orange, citron, oignon, viande, carottes, des prix qui augmentent de 30, 40, 80, jusqu'à 166% pour l'oignon؟ كيفاش تقدر تعيش؟ وهذه وش معناتها؟ معناتها بلادنا الجزائر راهي في انهيار اقتصادي. C'est-à-dire que les Algériennes et les Algériens n'arrivent plus à tenir face à la cherté de la vie, face à l'inflation. Et je peux aller encore plus loin يا جماعة. En Europe, اللي تكلمنا عليها من قبيلات، وين le taux d'inflation dans certains pays est plus grave que l'Algérie, alors que dans la majorité des pays, il est moins grave qu'en Algérie. Le salaire moyen, يعني الشهرية، le salaire moyen en général de l'ensemble des pays de l'Union européenne, il est entre 1300 et 1500 euros par mois. En Algérie, le salaire moyen, il est de l'équivalent de 240 euros. يعني حنايا avec 240 euros par mois, avec l'équivalent de 240 euros par mois، يعني واحد 4 ملايين و500، 4 ملايين و200، l'Algérien doit faire face à des augmentations de prix de 70, de 80, de 166, de 30, de 40 et de 20%. Alors que dans les pays européens, au moins ils ont un salaire de 1300 jusqu'à 1500, ils doivent faire face à des augmentations de prix qui sont certes peut-être même aussi élevées qu'en Algérie, mais avec un salaire de 1300 jusqu'à 1500. الجزائر، المعجزة اللي رانا عايشينها اليوم، c'est كيفاش les familles algériennes ب 4 ملايين راهم عايشين في بلاد وين les prix des viandes تاع ال mouton طلعوا اكثر من 5، اكثر plus de 50%، البصل plus de 166%. عطيت لكم تاع الموندارين والتشينا وال citron entre 30 jusqu'à plus de 70%. كيفاش راهم دايرين الناس؟ وزيد un autre préjugé ولا حقيقه واحده اخرى، une autre vérité ما نقولوهاش على cherté de la vie في بلادنا en Algérie, c'est qu'elle ne touche pas que les produits agricoles, les produits alimentaires. نروحوا نشوفوا la deuxième partie du tableau تاع l'évolution des prix de quelques produits en mars 2023. Toujours la source, l'Office national statistique, toujours source gouvernementale autorisée، ارقام رسميه. نشوفوا les autres produits ماشي تاع الماكله، par exemple les produits d'hygiène. يعني il n'y a pas que des produits agricoles ولا alimentaires، ما كاينش غير الماكله اللي زادت في بلادنا. Des exemples يا جماعه: gel douche, ses prix ont augmenté de plus de 19%. Déodorant, ses prix ont augmenté de plus de 26%, toujours entre mars 2022 et mars 2023. شوفوا معايا par exemple les serviettes en pagne, ses prix ont augmenté de plus de 23%. شوفوا surtout معايا les dentifrices. Les dentifrices, les prix ont augmenté de plus de 89%. شوفوا معايا le savon en morceaux, ses prix ont augmenté de plus de 94%. يا حبيبي، انا كي نقرا هذو الارقام وجاتني السعله. ما ادراك الجزائريات والجزائريين وعايشين في البلاد اللي الشهريه تاعهم قعدت l'équivalent تاع 240 اورو. 240 اورو اللي يخدم، les chômeurs راهم يدوا لهم 13000 دينار. وقال لك تبون: حنا هادو les 13000 دينار رانا درنا خير كبير ورانا من الدول الكبرى، حتى الدول غنيه علينا ما تمد l'allocation chômage. C'est vrai، درت من ال chômeur 13000 دينار و tout augmente de 90%، 80%. واش يدير بها 13000 دينار هذوك يا جماعه؟ معيش l'inflation en Algérie راهي تمرض. C'est devenu pas un problème économique, c'est devenu un problème de santé publique. الناس هبلت، الناس هبلت، parce que les Algériennes et les Algériens voient leur salaire figé, bloqué, le dinar, sa valeur تطلع وتهبط, alors que tout augmente de 50, 40 jusqu'à plus de 100% en une année. Que ce soit de l'oignon, que ce soit les viandes, que ce soit les dentifrices, que ce soit les déodorants, des produits d'hygiène, des produits agricoles ولا de la nourriture. C'est ça le véritable visage de la cherté de la vie. Ce sont des chiffres qui sont anormaux et qui prouvent بلي في بلادنا كاين un dérèglement économique كبير. Et c'est pour cette raison qu'il y a de plus en plus de pauvreté dans notre pays, de plus en plus de misère sociale. Mais وعلاش؟ وعلاش؟ Alors que nous avons le pétrole, nous avons le gaz, nous sommes censés avoir gagné beaucoup d'argent grâce aux augmentations des prix du pétrole et du gaz في 2022. Comment se fait-il que le pays s'appauvrit de plus en plus et la cherté de la vie s'aggrave? S'aggrave de jour en jour, ولا d'une année à une autre, ولا d'un mois à un autre. C'est pour une raison simple. Nous ne produisons pas ce que nous mangeons. Nous ne produisons pas la majorité des produits dont nous avons besoin pour notre santé, pour notre hygiène, pour notre nourriture. Mais concernant la problématique de la production, نقول لكم صبروا علينا شويه. Dans un prochain épisode في عبدو دواسا نجيب لكم وثائق واحد اخرين، ارقام واحد اخرين، d'autres documents, d'autres études, d'autres chiffres toujours officiels que ni Tebboune ni ses ministres ne peuvent renier ولا ne peuvent démentir parce qu'ils proviennent des organismes gouvernementaux de notre chère Algérie. ماهمش ارقام يعني خارجيه ولا ارقام نجيبوهم من الخارج. صبروا علينا في deuxième épisode وراح نحكي لكم على comment se fait-il que l'Algérie en 2023 ne produit toujours pratiquement rien. Et c'est pour cette raison que la cherté de la vie va s'aggraver de plus en plus dans un futur proche. يعطيكم الصحة خاوتي خواتاتي.